Lungdam ei, Topa kammal sim ding man na ding suak lai dih ni na, i simkhop ding Pasian kammal. Hehpihna tawh project screen tungah. Tuni takin na i thulu ding pen a pha galdona na do in ci. Faith, fight the good faith, the good fight of the faith. Maw, a pha galdona na do in ci kammal dingin ah. Thulu khat vei simkhawm dih ni, khat, nih, thum. A pha. Khat, nih, thum. A pha galdona na do in. Khat vei lai. A pha galdona na do in. A Mangla in sim dih ni. Fight the good fight of the faith. Khat vei lai. Fight the good fight of the faith. Lungdam ei, Topa kammal simkhawm dih ni tuna. Timote masa lian 6 a neu 11 pan 12. Sim ni na, khat, nih, thum. Ahi hangin Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in. Diktatna, Pasian deihna banga nuntakna, upna, itna, thuakzawhna le lungnemnate na delh in. Upna thu tawh kipawl a pha galdona na do in. Nang zong teci tampite mai-ah hoihtaka na pulak khitsa ahi Pasian hong sapna tawh nangah nuntak tawntungna na lenkip in. Om lai hia? Tua 12 ciang mah maw? Lungdam ei, tua hi, lungdam ei, tu kik ni ei, tu kik ni ei. Hai le, hun pha hong pia Topan minthanna le pahtawina tang ta hen uh. Nakpi takin lungdam mahmah hang cih tua hi in cin ah. Khuahun khawng a vot theih pen Pasian thupha hi in. A lum bekbek 105 khawng vive khawng kum khat sawm le a kisimang ding hi leuleu. Tui khempeuh vek a kang ding. A vot bekbek minus 1 khawng bekbek kum khat hi leuleu le la i vek a khuadam ah simang khin thei ding. Tua hi ciangin Topan tua hangin a lum hong bawl zel, a vot hong bawl zel. Tua pen bel Topa geelna hi cih tua gen nuam hangin ah. Tun ta i thulu ding pen dena gensa bangin ah a pha galdona na do in. Maw, a pha galdona na do in. Fight the good fight of the faith. Ci-in ah Paul in ah Timote kiangah, Timote aw, nang pen khangno tangzang mahmah, mi kician mahmah, mi thupi mahmah, upna hoih nei mahmah, sepna hoih nei mahmah, Pasian itna laigil sungah nungta mahmah na hih manin ah, na mailamah saupi tak na kalsuanna ah mi gualzopa na hih nading, mi lawhcingpa na hih nading, tangthu gina a neipa na hih nadingin ah a pha galdona do ding hi teh ci-a Paul in ah Timote kianga nasia taka a hanthotna thu tutakin ah Pasian kammal tungtawnin ah holim ding hi hang cih gen nuam ing. Ahih leh a mabanah a pha galdonate do nadingin ah i lai-ah Paul in ah thu thum Timote kiangah hih Lai Siangtho buppi, Timote masa lian 6 a neu 5na panin ah sim suksuk lehang. Dena a neu 11na bang om pah mah lam hiam cih leh, tua ahih manin hih takah Lai Siangtho pen tang khat bek khawng a sim ziaute pen a buai dan ding en leu cin. Ahi hangin Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in ci ziau mawk ahih cianga, a tung sim lo bang hi zenzen leng tuate taisan in ci a bang hi peuhmah mawk diam ci a lungkhamhuai peuhmah hi ve. Ahi zong nang Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in ci takteh a tungah a taisan ding teng a vek a kigelh khin tai ve. Tua tungah teng bang sim lo khai zen leng tuate taisan in khantawn a kitel zo lo ding hi ziau. Ahi zong Lai Siangtho bu pen a bupa sim dingin, a chapter bupa sim dingin, taktakte a deihna bang hiam ci-a i lungngaih kei leh Lai Siangtho bu Kha Siangtho theihtelsakna om loin vialza na lumlet zongin ah tel zo vet lo ding. Lai Siangtho bu tamveipi tak sim thupi hi. Ahi hang na sim kawmin na tel hiam cih tua thupi hi. Na sim na tel mah hiam cih tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin hih takah tun, ahi hangin Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in. Khatna ah Paul in Timote kiangah na taisan ding a cih a nuai a tua dente om ding. A nuai bang ci leuleu hiam cih leh tuate delh in ci leuleu, delh ding om. A nuai bang ci, lenkip in kammal thum hoih mahmah Paul in Timote kiangah khang kivaikhak nading a vaikhak kammal thum pen taisan in, delh in, lenkip in. Hong zui dih uh, khatna taisan in. Nakpipi taisan in. Delh in. Lenkip in. Taisan in. Delh in. Lenkip in. Hih Lai Siangtho buppi i a text i deihna pen tua thu thum hi lo. Tua ahih manin ah a pha a galdote pen kuate hiam cih leh khatna ah taisan ding thu a telte. Nihna ah delh ding thu a telte. Thumna ah kip nading thu a telte. Koi teng taisan ding, koi teng delh ding, koi teng lenkip ding cih pen tua teng na tel naknak le na khan tawntung a thupha sang dia ci ta ve leh. Khut beng dih ni, halleluiah. Halleluiah. Pasian thu um khat pen gal na zawh nop leh, na gualzawh nop leh, na nuntakna ah kung na tun nop leh, bawlung sui bek hi loin gold na khup nop leh a ci ahi ve leh. Timothy aw, nang pen maw kong pattah hi-in ah Pasian thu um bek hi lo ding, Pasian tungah min tawh a gualzo hi ngiat ding. Giautau, cimawh, lungkham, thanem, puksuk pukto hi lo ding. Gualzo ding. Maw, a pha galzo hi ngiat ding. A sia galzo hi lo ding. A pha galzo hi ngiat ding. Fight the good fight for the faith. The good faith. Mate, a pha galzo hi ngiat ding. Nang pen na gualzawhna limlim pen a hoih gualzawhna hi ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah taisan ding thu tel inla, delh ding thu tel inla, kip nading thu, na letkip ding thu tel in ci-in ah, hih thu thum pen a pha a galdote theih ding hi ci-in ah gen hi. Maban ah tun hih lai-ah khatna ah Paul in na taisan ding teng hi teng hi ci. A lian 6 a neu 3 pan 5. I vekin a simkhawm liailiai dih ni ei, tua khit tak ciang hih sung panin ah bang teng taisan ding om cih a puanin la kik ni maw. Khat, nih, thum. Biakna paizia tawh a kituak lo thuhilhna le i Topa Jesu Khazih thuhilhna man taktak tawh a kituak lo thuhilhna mi khatpeuh in a hong hilh leh a kiphatsak bangmah thei lo thukhel dot le kam kinial ding bek ut mi ahi hi. Tua bang thute in ki-enna, kitot kiselna, kigensiatna, kimuanmawhna le lungsim sia pana hong piang kimanna nei lo kampau thuman thutak theitel loin Pasian biakna pen hauhna theih nading lampi in a ngaihsunte ahi uh hi. Tua bang mite kiang panin na kihemkhia un, taisan un ci. Hih lai-ah, hih Lai Siangtho buppi sungah thu kua taisan dingin a Paul in gen hi. Flee from these things. Thu kua, khatna bang thu, biakna paizia tawh kituak lo thuhilhnate taisan in. Topa kammal tawh a kituak lo a, ut bangbang a a mawk ciakciakte peuhmah zong ngai kenla, zong en kenla, zong za kei in a ci hi ve khatna. Nambat nihna ah a kiphatsak mite taisan in. Timothy aw, na vahna ah, na hawhna ciatna ah, na nasepna ah, na kalsuanna ah a kiniamkhiatte om leh kithuahpih inla, a kiphasak a kaka a ngot latlat mite khawng peuhmah tawh kithuah kei in a ci hi ve leh. Bang hang? Tua bang mite denteh gualzo lo ding uh hi a ci hi ve leh. Lai Siangtho sungah Paul in a Timothy kiangah, Timothy aw, mi gualzo na hih nadingin you must be teachable. A kihilh thei mi na hi in. A kihilh thei mite sauvei gualzo a, a kihilh thei lo mite pen a ngot latlat a, maw, a ngot latlat a, nang khawng zong a duaite kizangin, a ngot latlatte kizang lo manin ah, na ngot latlat a hilh theih mel lua na om leh, tua bang mi peuhmah cikmah tan gualzo lo ding teh, nang zong tua ci gamtat kenla, a tua ci gamtatte zong kithuah kei in ci pah bawk hi. Thuhilh theih loh mi khawng, mi kiphasak, a kiliansak, mi thusim lo, zahtak ding mel a nei lo, pahtawi ding mel a nei lo, a thupha san nangawn a tel lo mite peuhmah, mi kiphasak, a mi ngot nam, mi lungtom nam peuhmah tawh kithuah kei in. Bang hang hiam cih leh nang pen a gualzo dinga kong koih hi ci bawk hi. Mi gualzo ding na hi hi. Tua ahih manin ah a kiphasak mite tawh taisan ding. Nambat thumna bang ci, kam kinial ding bek a utte taisan ding ci mawk hi. Kinial bekbek thupi a sa a, thuman thutak ci ahi lo a, gual tungtuanna tawh kam hat lel thu khawng tawh thu gengen mite peuhmah taisan in. Nambat lina ah kitotna a piangsak mite taisan ding ci. Thu khat peuhpeuh itna tawh kipawlkhop theihna, ki-it theihna, kithuahkhop theihna ahi lo, kitot nading thu a piangsak mite taisan in. Nambat ngana bang ci, kigensiatna thugente taisan ding hi. Timote aw, na upna limtakin len inla, midangte a khawng, midangte upna khawng gensia nemnum se kenla, nang upna kiptakin len inla, mi a khawng peuhmah gensia suk gensia tuh kul lo ahih manin, tua banga mi gensia namte tawh kithuah kenla taisan in a ci hi ve la. Nambat gukna, kimuanmawhna thugente taisan in. Nupa kilemkim lai, innkuan kilemkim lai, mi khat tawh kilemkim lai, kilem loh nadinga upmawh thu gena, mi khat peuh i lungsim nopmawh nadinga thugente peuhmah kithuahpih kenla taisan in, a ci ahi hi. Nambat sagihna, lungsim sia neite taisan in. Mi tawh na kithuah ding ciangin ah, a lungsim a hoihte tawh kithuah inla, lungsim a siate peuhmah kithuah kei in. Bang hang hiam cih leh lungsim siate na lungsim hong siasak dinga, a sia a mudah Pasian ahi cih Timote in kiciantakin gen hi. Nambat giatna, kimanna nei lo kampaute taisan in. Kam na pau ciangin ah mi zak theih dingin pau inla, kimanna nei loin mawk pau kei in. Nambat kuana, sum deih luatna hangin upna pan a pialte taisan in. Sum le pai deih kei un ci lo hi. Deih lo kei un ci mawk hi, Pasian kammal in. Sum zonna mawhna hi lo hi. Ahi hang Pasian phawk lo lianga sum zonna pen mawhna hi ci bek hi loin, mawhna hi, the root of sin. Mawhna hi a zung ci ngiat hi. Sum deihte mawh nei hi lo hi. A vala sum deih luate mawhna sungah a nungta hi ci geu mawk hi. Tua ahih manin ah Timote aw, nang pen leitungah muanhuai takin na om inla maw, a pha gal do ding na do nadingin na taisan ding thu hih teng hi, a cih. Denai Lai Siangtho simna sungah taisan in, Pasian mipa aw, nang na hih leh na taisan in a cih teng pen tua a tunga teng a gen nuam ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tu-in ah letkip ding hi nai lo, belh ding. Hehpihna tawh a maban Paul in ah delh ding, delh ding. Maw, Mangten palsui ci-in ah na delh ding. Amah na hoih khat peuhpeuh pen maw, it hong ngak lo hi ci ahi ve. I theih ding ah maw, a sia lampang in hong ngak ahih man phak nop a, a hoih lampang pen i mai a pai manin ah a delhten ngah hi ci bek mawk ahi ve. A sia pen delh kul lo lua. Mun khat a om hi tiat lecin leitung bup ah siatna nang tungtung zo lel ding. Ahi hang a pha pen na delh zek lo, amah a pai hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Paul in ah delh ding cih. Hih lai-ah Lai Siangtho Timote lian 6 a neu 11 na vek na simkhawm dih ni. Ahi hangin Pasian mipa aw, nang na hih leh tuate taisan in. Tua pen den a tunga teng maw, tun delh ding teng khatna ah diktatna, Pasian deihna banga nuntakna, upna, itna, thuakzawhna le lungnemnate na delh in. Na delh in. Guai, hilhcian luat ding bang om lo liangin kitel lo peuhmah hi Lai Siangtho pen maw. Tua khatna tun themcik ah a tisei deuh ensuk ding ni. Pursue these things. Delh ding thute pen khatna diktatna i cih pen Mangpau in ah righteousness. Righteousness i cih pen diktatna hi a, truth tawh kibang lo. justify, just tawh zong kibang lo. Hih pen nakah righteousness a cih takteh diktatna hi taka genna pen bang hiam cih leh kilawm lo pipi a Jesu itna hanga midik a suakpa aw cihna hi ve. Halleluiah. Sepna tawh diktatna a ngahpa cihna hi lo inah, ama sepzawhna ahi kilkel lona tawh khat i sepsakna tawh diktatna a ngahpa cihna hi. Lai gen nop pen, nang pen na kilawm mana dikna ngah hi lo inah, a kilawm vet lo khat pen a kilawm mahmah Jesu in hong sepsakin nang tua hanga nang midik a cihna tua hi ci hi taka gelhna tua hi ve. Tua hi manna i delh ding pen khatna diktatna. Bang hanga diktatna delhhuai hiam cih leh, Topa hangin ka lungdam, Topa hangin ka lungdam, Topa hehpihna hang hi, Topa hehpihna hang hi, Topa hehpihna hang hi, Topa hong itna hang hi, Topa in ka nuntakna huang kawm hi, Topa in ka ci hong damsak hi, Topa in ka do hong paisak hi, Topa in ka khan hong sausak hi, Topa in ka innkuan thupha hong pia hi, Topa in ka nasepna thupha hong pia hi, na cih ngeuhngeuna, Topa na sakna pen, na masakna pen diktatna a semsem na hi hi. Ka zon zawh man hi, ka sin zawh man hi, ka sep zawh man hi i cih takteh hih diktatna tawh a kilehngat lian hi pah hi. Diktatna delh ding. Nihna bangci, Pasian deihna banga nuntakna, godliness. Man of God le godly man cih nam nih om hi. Man of God i cih pen Pasian mi cihna hi a, God, he Pasian mi. Godly man cih pen a nuntakna limlim ah Jesu zia le tong bangah a nungta ngiungeute pen godly man kici hi. I pianthak tungin ei teng khempeuh i pianthak ni lianinah man of God i hi a, ahi hang i sih dong i cihtak ngiungeu le Topa sungah godly man-te hi pan ding hi hang. Jesu Honpa le Topa i san ni pen Pasian mi i suah ni hi a, ahi hang Pasian ta i suah ni hi a, ahi hang Topa deih citak taka biakinn pai-a thu ngena la sa a Topa maipha i zon ngeungeu takte ei pen Pasian Topa ta ahihna pana Topa mi taktak hi mawk hi. Halleluiah. Khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Biakinn khawng mantakin na pai ngeungeu khawng pen nang pen Topa munah godly men and women hi mawk na hi ve. Pasian in ka mi a cih taktakte tuate hi ve. Ka mi. Bang hang? Na sungah Topa itna om lua ahih man tua Topa itna in nang hong sawn. Bawlung a thep khat sui lecin maw, pawdok sa inah zang tuat lo dia hi ve. Bawlung a khauh vilvel khat sui lecin gamla pitu. Na sungah Topa itna a om kiukeu nak le maw, themcik khat nak hanciam luat zong kul loin tawmcik khat hanciam lecin biakinn khua tung ziauziau ding ahi ve. Na sungah Topa itna a om kihkeih nak leh. Bang hanga tuni taka khua dam citaka dama ahi lai-a nong pai kei mawk. Na sungah Topa itna a phauhte a om linlen hi ven. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Na sungah Topa itna om linlen mawk ahi teh kho zo lo hi mawk ahi. Kho in zong kho zo lo. Khuadam in hong kho zo lo. Climate in hong kho zo lo. Snow in hong kho zo lo. Bangzah bangzah in khuadam ta leh Topa itna pen na sungah khuadam sang Topa itna na sungah lian zaw. Vuk kia ta leh vuk sangin Topa itna lian zaw. Nang kuaman tuni a nitak a kikhawm dingah aituama hong zot om lo ding hi ve. Nong pai a hamtang kul ding hi ci a, ei a kizawn om ding om lo bang. I veka ei khempeuh innkuan khat hi cianga a kizawn sawn ding om lo. A pai tengteng vive mawk hi ve. Ahi hang bang hang a nang pai? Na sungah Topa itna om phitphet hi ven. Na sungah lungdamna om phitphet hi ven. Na sungah vantung gam tunkhop nading upna om phitphet mawk hi ven. Halleluiah! Halleluiah! Na sungah vantung gam na muh nai lo, vantung gam tun nadinga upna om phitphet. Na sungah Jesu itna om phitphet. Na sungah lungnopna om phitphet. Na sungah lawpna om phitphet. Na sungah suahtakna om phitphet. Na sungah gualzawhna om phitphet. Halleluiah! Halleluiah! Tua hanga nang pen Hih lai ang tui ang tung hi mawk na hi ve. Pasian deihna banga nuntakna, godliness delh ding. Ka laisai. Aw, nang tuma kum 10 lai beka i kimu hi ven. Na nasia mahmah hi lo nai maw, hong kicite pawl pen ahi ve thupi. Ka la tuma kum 10 lai kimu hi ven, a koici peuhmah mawk na hi hang kicih takte, tua pen godliness nam hi nawn lo hi ve. Tuma kum 10 lai kimu pen tu na koici mawk peuhmah na la nuai ta. Dah liang mah siang a cihte, tua pen godliness nam hi no. Tua kum 10 lai kimuh sangin na nasia zaw ve leh cihte pen, tua pen godliness ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, nambat thumna bang gen hiam cih leh, i delh ding pen upna. Upna delh ding. Upna nam nih om ahi ve. Upna nam nih om. Vantung gam tun nading upna, leitung a gualzawh nading upna. Nisim naisim a Topa i sungah upna pen vantung gam tun nading bel om phiupheu, om phiupheu. Ahi hang leitung a Pasian vangliatna i muh nading upna pen nisim a exercise i bawl kul ahi ve. Exercise i bawl kul. Tun den teng bang i khuang dam pian in ah, themkhat i dian toh takte, i khuang lum in tun kei bang, kei khawng ka zut phei tak ciangah khul tawm kai nong ahi ve. Nang na siat hi ven. Khuadam om nawn lo. Ute naute, tuni in ah i upna zong nisim a, maw, nisim in ah, gentehna in ah, tun i phone te ah weather om lian in ah, weather en teksa, i phone weather a lim pen mek lian lecin, Louisville ah bangzah vot, bangzah lum hong om lian. Nisim a a vot a lum kithei. Topan tunin nang hong muh takte, kha sunga na upna bangzah hiam cih pen Topan nisim a hong mu leklek ding na hi mawk ahi ve. Hih nu hih pa pen ka vangliatna tuni a tang thei mah a tam, a tang khop ding ka upna tong pai lenlen hiam? Tuni khawngah khuadam taka kei upna lian bangin no teng kong muhna bel nidang bel thei lo maw. Tuni liana kong muh dana pen hih zah khuadama hong paite bel na upna uh bel mihing khatah a teh dan hi lian hi lehang 98.7 te pawl normal ahih cianga tua na upna pen normal lo mahmah Topa sungah muko khawnga suang manpha tehte bang hileh tuni-a na upna uh pen eng phiupheu dia mu kai ve. Na sia lua hi mawk. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Hih zah donga khuadama om a, lupna tung pana paikheh ding khawng pen maw, ka laisai, kumpi laivuan mahmah bang den kei ding hin maw, haksa mahmah ding kim lai, i paikhiat zawhna pen, i upna pen i sunga om phiupheu hi mawk hi. Bangbang i te tun tak ang pai teng lian mang bel, mi khat in, "Siapa, tua na pawlpi mi, no BZCC pawlpi sungah tuate bangci kha sungah koici dan hiam?" Tuni a kong muh teng lian mang bel ka full 100% hi lian hi ci lian hi mawk. Te 100% hi lian hi ta hi. Gen diam nawn lo, a upna uh 100% hi ta. 100%. Bang hang? Vantung gam tung zo dinga kham innpi a tung dingte pen leitunga Pasian innpi tung zo mawk uh hi. Tung zo mawk uh hi. Tun ei teng sungah inn lam a ciah khin i om mah bangin thu a ngen ngeungeu a, nu kiang pa kiang ahih kei leh khua le tui ah khatvei bek USA tun zawh ciah nuam ing cih pen citizenship ngahsa khat i a dinga inn thungetna a pulak masak penpen tua agenda a tamzaw hi mawk ahi ve. Bang hang? Na up loh zah donga Topa na USA leitang hong tutteh kam khat kam nih bek na nu kiang na pa kiangah, "Nu aw pa aw, i thungetna Topa in hong dawng ei," ci-a lungdam ko nuam a, tua pen a tung na tunna hanga inn lamah na nu kiang na pa kiangah teci na pan kik nopna pen na sunga Topa hong koih na upna a pulak nuam hi mawk na hi ve. Na sunga Topa hong makaihna a pulak nuam hi mawk na hi ve. Tua ahih man na upna pen Topa nisimin hong test den hi. Na balina bang gen hiam cih leh i delh ding pen itna delh ding hi ci mawk hi. Itna. Guai. I tate khawng hong pau thei tung kum 1 khawng pha in ah, pa, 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 cin a mal khawng kitel lo hi a, hang nu le pate khawng pen nuam mahmah aw, pau thei ta, pau thei ta. Tuni Doctor Hau Cin zingsanga Facebook a lai khat mah gen ci leh, a tapa, tua a tapa pen hong pau kalkal ei ci hong gelh lai ve Facebook bang maw. He, Facebook a hong pau kalkal ei ci gelh in a lung a dam luai maw. A pau, pau. Tua i tate khawng pen maw, hong let khit, hong lian khin, hong nungak tangval ta in, pa, ci a hong sap. Vua zong i lungdam mahmah. A hang tua sanga, a neu lai vua kum 1 tawh phak khawng vua, a mal kitel meh lo a, pa, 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 a cih khawng pen vel. Tua laitak khawng pen i lungdam dah a kigen, oh, pau thei ta hi, hi mawk ei. Nupite bang nau a suah cianga, pawlkhatte nau suak in kap lo mawk ahih cianga, a kah loh takte nute lungkham. Siamahte kiang bangah, siamah, bangci ka nau a dam mah maw le, koici dan? Bang hang, kap lo hi mawk. Suak, nai 1 kap lo, nai 2 kap lo, nai 3 kap kei leh, nute lungkhamna. A hang, hong suak hi ta, hong kah liante, pa aw a ci zong hi nai lo. Nu aw a ci zong hi nai lo. A aw limlim hong ginkhiat ciang, a nu a pa lungdam hi mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Na sungah Jesu itna a om ngiungeu khitteh, Jesu aw hong it ing ci-a na aw tawh na gen theih takteh, hong it pa a sisan tawh nang hong lei pa pen a lung a dam ngiat ding cin tel in. Halleluiah! Khut beng dih ni. Halleluiah! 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 Jesu aw hong it ing na cih theih loh hang, aman hong it. Hong it lua mahmah. Na gen theih loh hang hong it lua. Teci na pan loh hang hong it lua. Na sungah na lungdamna pen thei, na mah hong it lua hang, na kam tawh, Jesu aw ka lungdam, hong it ing, nuam ing, na cih takteh, nu e, ka ta, ka sisan tawh ka lei ka tanu ka tapa, a hing takpi ahi ve leh, a dam takpi ahi ve leh, aw, ka lungdam si e maw cih na aw a gin ciangin amah a lung a dam lua hi. A lung a dam lua hi. Topa phatna la khawng na sak a, Topa tung khawngah lungdam na ko a, aw Topa ci-a, mitsi didei khawngah khut lam a, ahih kei leh Topa mai-ah lungdam a na dian lenlen ciangin Jesu in, aw singlamteh tungah kong tat ding lai-in ah, gim mah hi veng, tawl mah hi veng, hih bang ding ka sak takin maw, na sa het lo ding hi ci-in ah, Jesu lungdamna lianpi i tungah om hi mawk hi. Ute naute, itna ah kiphalna om hi. Itna ah thuakzawhna om hi. Itna maw, iksik om vet lo. Itna iksik om vet lo hi ei. Itna paulap om vet lo hi ei. Bang hangah itna paulap om lo hi cih leh tua khat, nidang khat zong gen khin ing. I tate hih lai-a naupangte bel, hih America nangawn a zan kim zan khangah emergency pai hangin, a neu lai uh tua bang pian hi, tamzaw naupangte. Ko naupangte Kimnute Tuangbawi te Khamtung pana Kawlpi tungsuk. Cih ngaihna om lo a khuahun lah kikhel. I nuntakna lah cih ngaihna om vet lo. I khasum 1500 hi in, antang ip khat 1500 hi in, khasum sante 11 khen lian lehang, kha khat khasum in antang ip khat lei zo vet lo ahih cianga, ei lah i ankam limci taka lim ahih cianga, innkuan li le nga pha in ip nih bang bei dekdek in, a yanga ip khat bang bek kilei zo lo lai cianga, haksat dan kigen zo loin, tua laitakin zan khat, zingsang nai 1 pawla Kimnu a ci hong sa, ka laisai, tua leh cisa 105 bang a kahna hi mawk, lawmnu lupna tungah hong kisan keuhkeuh, hong pau nawn lo hi bang kisan keuhkeuh. Tua pana, ya, a nunah, Kimnu si bup hi lo maw ci. Ket phei leh lawmnu na mitsi kisat keuhkeuh in guai. I mitkha i tate si bup a tua bang kisat keuhkeuh i muh pen maw, i tha khempeuh a vek a zaw zo zen hi vua, lamdang ka sak. I tha zaw kiuhkeuh, zingsang nai 1 sat. Bangci mawk ding. Tun itna in a siat a gen um kai ve. It lua mahmah mawk hi ci i tate pen. I nupa kiho. Zingsang khuavak ngak mai leng ahi ve a ci khat zong kiom lo mawk. A thuak dah ni takteh, a second a minute a zato tunpih ding cih bek hi ta. Khat bekin bangbang hi ta leh, a zan kim hi a, motorcycle la nei lo hang a, a motor la nei lo hang a, hih lai pana zia lan song khang bek a set ding tawh, Hawlsuk ding lah zankim zankhanga ai thei vet zong hi lo vai teh. Bangbang i ta leh hong thuak mai hen, i tanu it mahmah sam hangin ah zingsang khuavak deuh ngak ni ei, ci-a nupa kikup hun ding agenda set kan khat zong a gen om lo. I it khat hong kisan keuhkeuh teh kipua zo vet lo ahih cianga tawm in man tawi hi ta. Koi lam manawh ding cih a kithei nawn lo. Pusuak khia inn sung pan. Ka innsak vuah, tu laitaka Kawlpi a Bethel pawlpi a pawlpi secretary a sem Pa Pau S K Gin Pau te inn na om in, zingsang nai 2 khawng hi ta, ka nupa vuah tawito, nau tawito a pai. Amau ta inn na nei in kong deih taka kiu. Pa Pau aw, Pa Pau, zan nai 2 khawng a awng. Pa Pau aw cin. Uin tot piang tawng kei leh i aw bel amau zapak lo ding, Pasian a pen a uin hong tawng bilbil a ciah, tua ciah a thawm hong pha. A thawm hong pha in tuate lawmpa puanten khat tawh dial khat awka, zingsang nai 2 pawl a bang thu peuhmah ding hiam? Ci, hong dak khia e. Tua laitaka a pawlpi kibang zong hi peuhmah lo. Ei a zuma sem in amau pen a pawlpi dang khat ahih ciang i pawlpi mi zong hi lo tua laitaka. E, bang vai nei vua Sia Pau Khai, hong ci. Hia Kimnu zan nai 1 pawla a cingsa lua in ah, za le nga kim kah in hong sibup mawk in, ka cih dan ding uh thei lo, zingsang khuavak dong ngak zo nawn lo in ka nupa uh in ah hehpihna tawh hong thum ung in mawtaw tawh zato nong paipih mai ding hi a ci hi mawk. A lampi ding kizong hi mai, i itte a dingin. A lampi ding kizong a om lo. Inn sungah a sum zong om lo, a mawtaw cycle zong om lo, a mawtaw zong om lo. Zankim lauhuai e, tua sung teng bang Kawlpi khua sungah damiah tam tawh bang tawh a dim a kigen, tua damiah khawng peuhmah i launa hi cia zom vet nawn lo bang. Hi taka i it khat i nuntakna manpha lua hi mawk ahi. Bangbang i ta leh, bang ci dia sia cin. Zato hong puakpih mai o ci. Aw, ai ve leh. Hong lut vo, kong hon. Amau Land Rover nei, mawtaw tuang. Kawlpi zato piang puaksuk. Sia, no a sum pua maw cin, sum cihte om lo. Sum om lo. Aw, tua leh aman ama teng piaksak. Hong dam lo, hong dam lo vo ci. Guai ka gen nop bang. I it i ta khat sibupa hong kisan velvel teh zingsang ngak ni ci a zen dam lo hi. I it i hih manin a hun ngak ci om lo hi. Jesu in hong it lua ahih manin mailam deuhte damdamin si ding ci mawk hen la, tu dong si nai kei leh ei teng koi lai om zen tam. Jesu in hong it lua ahih manin hong si a, en zong ama hong it luatna mi tel takte tuni-in khua dam ta leh Topa maipha zong ding i pai ngeungeuna pen itna kithuk ahi mawk ve leh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah itna i cihna sungah maw kiphalna om, itna sungah sepnopna om, itna sungah lungduaina om, itna sungah paulap om vet lo. Sum nei khang paulap om vet lo. Zankim lua paulap om vet lo. Damiah tam lai paulap om vet lo. Pai nading om lopi cycle paulap om vet lo. Koi bangci a pai a pai a kipat a kipan hi lel in itna tawh kipatna sungah zato kitun nadingin Topan vaihawmpih veve mawk hi. Topa na it ngeungau nak le maw, na sep ding khat peuhpeuh paulap om loin na sem lecin tua sungah vangliatna hong luang ziatzia ding hi. Halleluiah. Delh ding tua hi mawk hi. Nambat ngana bangci i delh ding pen Paul in bangci thuakzawhna, steadfastness, kipna, thuakzawhna. Tena ka gen leitungah makai gina i cihte pen nungzui a sep lai-a a thuak zo ngeungeute hi masa pen hi. Tua bangmah in makai hoih i cihte pen maw thuak cihtaka thuaka mawhsakna khawng a dim a leta a kineih khitteh awlmawh het lo ah a paipin penteng a dentakte pahtawina sangte hi zel hi. Shadrach le Meshach le Abednego te kumpipa Nebuchadnezzar kumpipan thumang lote aw, bang hangin no ka milim bawl mai-ah kun lo na uh hiam? Note lo buang mi khempeuh kun hi lo hiam? Thumang lote a cipan meiphualpi sungah khiat khit tak ciang zingsangin va pai phei-in Shadrach, Meshach, Abednego na Pasian un hong hon hiam o? Bang ci zen ai ta amau? Kote Pasian in meiphualpi sung pan hong honkhia zo ding Pasian hi. A zenzen in meiphualpi sung pan Topa in kulsa lo a hong hot kei leh zong na milim mai vuah ka kun ngei kei ding uh hi, a cih ngiungeu teh, a thuak zawhna tungtawna meiphualpi sung a kikhiat suk ciangin a khete hullum kanglum a, a khiatte pen Lai Siangtho in ci hi. Meikhu zong nam loin, a sam uh zong kang loin, meiphualpi sungah vak hialhial zen hi. Na nuntakna sungah maw, thu khat peuhpeuh khawngah thuak zo lo a na ngot latlat leh nang peuhmah cikmah ta in dawi in zong zang nuam lo ding. A Pasian cih tak a dawi nangawnin tua bangah a ngot latlatte zang nuam lo mawk ahi. Thuak zawh hatna nei lo mi peuhmah pen dawi in zong zang nuam lo. Pasian cih thadah leitung peuhmah mi gualzo thei lo. Thuak zawhna nei ding. Thuak zawhna nei ding. Na zak lo hong kigensiat le zong dawng nai lo ding. Bang hang? Thuman mite adinga thukhen hoih penpen hun hi den hi. Nang tuma kum 10 lai khawng kigensiatna khawng ngaihsut lecin, tu lo khawngte, tua hong kigensiatna zahzah pen na thupitna mi in a mu ding hi lel a, hun ngak lecin, hun in thuman le thuman lo khento lel hi. Ei kingaklah luat zenzen zong kul lo hi. Tuma kum 20 lai hong kigensiat mahmahna pawlkhat pen tua sialpi sialtal ko a hong kipahtawinate mun nih mun thumah piang hi. Ahi hang na thuhpah latlat leh tua a ngot latlatte tawh nang a kibang nei ding hi. Thuak in, steadfastness. Thuak zo in. Nambat gukna, lungnemna, gentleness. Lungnemna. Tua teng delh in. Halleluiah. Delh ding tu teng hi. Tun Paul in bang ci? Na letkip ding thute simkhawm ding maw, hehpihna tawh a maban simkhawm ni, i letkip ding. Khat, nih, thum. Upna thu tawh a kipawl a pha galdona do in. Nang zong teci tampi mai-ah hoihtaka na pulak khitsa ahi Pasian hong sapna tawh na ngah nuntak tawntungna na lenkip in. Pontius Pilate mai-ah hoihtakin teci a pang Khazih Jesu le na khempeuh nuntakna pia Pasian mai-ah thu kong piak in ah, i Topa Jesu Khazih hong kilat mateng nin bang lo, kawk bang lo dingin hih kong thupiak na zui in. Ama hun a tun ciangin amah hong kilang ding hi. Tua Pasian in thupha a ngah amah bek a lianbel ukpa, kumpite kumpipa le tote Topa ahi hi. I letkip ding tun khatna bang, na upna lenkip in. Na upna an vakvak in. Doctor Billy Graham in a gen ngei, na inn ah ui nih khawi ding, kilaisak. Kuan zo ding na um hiam? An na lim vak zawkin zo ding hi lo. Inn sungah i mimal ah an i vak zawkzawk thahat hi. An i vak zawkzawk thahat. Topa thu lam an na vak leh Topa thu hong hat ding. Topa thu lo lam na an na vak leh tua lam hong hat ding. Ahi hang koi hat leh innkuan sung cidam ding hiam cih pen tel ding hi mawk hi. Na upna an vak in, na upna lenkip in. Khatna, a nihna bang ci? Na neih nuntak tawntungna lenkip in. Halleluiah. Nang na khut a thanem zongin, na khe a thanem zongin, na lungsim a thanem zongin, na pumpi a zawngkhal zonga, na sunga pen maw nuntak tawntungna i teh tua lenkip in. Na sungah nuntak tawntungna om. Na sungah a thanem thei lo Kha Siangtho om. Na sungah a guallel ngei lo ding Kha Siangtho om. Tua nuntak tawntungna lenkip in. Nambat thumna bang ci? Na teci pannate hoihtakin lenkip in. Mite mai-ah na pulak teci pannate, na pianthakna thu na teci panna, na cidamna na teci panna, Topa hong lamlahna na teci panna, Topa hong makaihna na teci pannate khawng lenkip. Na teci panna mi in tampi in za khin ahih teh tuate lenkip in a ci hi ve le. Tuma kum 5 lai piangthak, tun piangthak lo ci bang hi lo ding. Tuma kum 5 lai-a Pasian maipha zong, tun zong lo ci bang lo ding. Na khut tawpna na san dongin lenkip in hi mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Mangmuhna lian 2 a neu 10na bina bang gen hiam cih leh, faithful until death, you will receive the glory of life. Na sih tawp dongin na citakin, tua hi leh nuntakna lukhu na ngah ding uh hi ci mawk hi ve. Na khut tawpna san dong na citak un. Tua Topa maipha na zon a na lungdam pen na khan tawntung hisak un. Tua Pasian a dinga teci na pan pen na khan tawntung hisak un. Tua biakinn na tun ngeungeu pen nang khit ciang na ta khang na tu khang dong a dingin hisak un. Khut beng lai ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian minthan nading hileh teci pang nuam ing. Ka pa'n pawlpi upa kum 51, khatvei zong khawl loin sem hi. Kum khat zong a khawl lam thei loin kum 51 vilvel. 1940 kum pana pawlpi upa septo ngeungeu 91 kum a sih dong hi. Biakinn a kikhop a, lupna tunga cina zawngkhal cih loh buang biakinn a kikhop a pelh pen kei khan sungin ka theih sung khempeuh khatvei zong mu lo hi. Mi pai ta le la pai, mi pai ta kei le la pai. Paulap zon hun ding a nak tam dan maw, ka nu zawngkhal a lupna tunga si dinga a laitat hi ta ei a kici hun pen 10 vei bang pha mawk hi. Paulap zong nuam le ka pa'n ka nu zawngkhal kum tampi sung nak tam lua. Ahi hang nambat khatna Pasian koih hi mawk ding a tu bang ngaihsut teh. Guahzu ziahziah, buannawi hi tantan a, khuk tantan buannawi a, meilahpi tawh kikhawm dinga pai a, sikpekpi tung meilah kivakin, tua banga kikhawm a, kua mahmah kikhawm pai kei ta kei leh pai den kei hi mawk. Tuate i muh teh kei bang ka pianthak a kipan, 1983 kum June kha ni 10 ni ka pianthak ni kipan tu ciang, tuat ve vua kum bangzah pha ta? 83 pan tu ciang kum 39 sung vilvel kikhop thadah ka om lam ka theih zawh khat bek thei nai keng. Kum 39 sitset ka pianthak zawh sawt ta in, tua sungin ka kikhop kei leh khualzin om thei lo maw, cina lupna tung ngak maw, cih lo buang kikhop pelh ding lungsim limlim i ngaihsutna suak thei vet lo. Nisima thalawp maw, thalawp loh hun tam lua. Nisima thanuam maw, thanuam loh hun tam lua. Nisima thupha sang maw, san loh hun tam lua. Hi ta leh Topa mai-ah tua bangte i thadah hun nangawn kilangsak man lo lianga kum 39 hong tonpih Topa tung ka lungdam hi, khut hong betpih un. Note kha lamah hong makaih ding Topa in kei hong koih in, kum 39 cih taktakin Jesu nung na zui khin ka hih teh, no zong kum 39 a tawm penpen kei hong bang un. Khut tawpna leitung ka san vel dong Topa kiangah paulap zong lo dia thu ka nget hi. A kumin gen leng kum 39 a tawm nawn lo hi. Hih lai-a tamzaw kum 39 gual tam hi hang. Khanglang val hi ta hi. Ahi hang tua sung Topa in hong kepna, 83 kum a ka teci panna tuni dong ka khahsuahna thei nai lo hi. Ka thadah hun ding tam mah. Tangval no tawh kituak to, lawm le gualte tawh kithuah a kikhop pelh hun ding tam mah. Ahi hang biakinn tung lo lianga lawm ngai zawl hel ding, biakinn tung lo lianga khuasung khawng a guitar tom a vak ding cih limlim ka lungsimah ngaihsun zo lo hi. Ahi hang a tawntung a lawp maw leh, lawp lo lua, lawp lo hun tam lua, innkuan bangkua sung haksatna tam, zawngkhalna tam, damlohna tam, kamsiatna khawng a dim in om ei. Tua bang hun ciang nangawnin Topa itna i sungah limci semsem mawk hi. Halleluiah. Tua hanga Korin nihna a lian 10 le neu 9 na bang gen ni cei ta. "My grace is sufficient for you." Ka hehpihna nang a ding kicing hi. Topa hehpihna ei a ding kicing hi. I dam loh ni nangawn ah Topa hehpihna kicing. I lungkham ni in zong kicing. I haksat ni in zong kicing. I gentheih ni in zong kicing. Zawngno pen TV sung khawng en leu cin, zawngno pen in a no in a pi a kawng a man to. Zawng in singtung a kahpih, a no in len in, a no i a khut a khamte a no kia hi le lai. Zawngno in a pi len ahih cianga, a pi hat za hat lo ahih cianga, a pi baihna khempeuh zawngno in a pi len zo lo. Ang zawng ngeu no nen leu cin, a pi in a no len kawikawi ding, a ututna koih dingin, a no a ding a hoih penpen mun a pi in koih den hi. Ei Pasian tate pen ei sep mana dikna ngah hi loin, ei sep mana hehpihna ngah hi loin, hong sepsakpa hang ahih man, tua hong sepsakpa in a ut banga hong koih dingin, ei na kidawh mahmah peuh le ama hong koihna mun pen a dia hoih pen den hi. Hoih pen den hi. Nambat lina ah letkip ding pen bang? Nin bang lo dingin lenkip in. Na nuntakna nin bang lo dingin hanciam in. Nambat ngana, kawk bang lo dingin hanciam in. Nambat guk, kumpite kumpi, tote Topa dingin lenkip in. Hih takah tuisang a hih lai sung ka sim leh vial tam mahmah, kumpite kumpi, tote Topa, la la sa, thu la gen, a lai sung i simsim ci leh, tuisang ka tel lek lian pen, puak lek a ka tel lian pen, nidangin bangzah hiam khat vei sim ngei mah veng aw. Koi Pasian kammal bel a hin dan bel, tuisang a tua ka tel lek khat den bang la khat a ka tel lianna hih lai sung pen bang, kumpite kumpi, tote Topa a cih pen, kumpi cih pen bang, hong makaih, hong uk ding cihna hi a, to cih pen i vai khempeuh tavuan hong la cihna hi manah, Topa pen hong uk ding taktak hisakin, i vai khempeuh tavuan hong la ding sak taktak hi leng, kumpite kumpi, tote Topa hihna taktak a kip hi pan hi, ci mawk hi ve. Halleluiah. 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 Topa pen hong uk ding le hong makaih ding taktakin a koih lecin, i vai khempeuh ama tungah ap zo zen lehang, aman a hoih pen dingah ei a ding hong gelsak den ding mawk hi. Tagah nu le pate sihsan khin tagah innkuante i a lungneuna penpen bang, ko kuan hong makaih ding hi mawk hi. Khualzinna khat bangah a pa singin na denglum na si, a nu zawngkhalin na si in, a tate neu tiltel lai, na om tiltel in, pawlpite na i zinna, siapa tuate na thu va ngetsak le hoih ven, tua naupangte a nu a pa sihsan sawtna hi lo takte thanem lo mahmah cin. Ai lai pai lo ni, pai lo ni ci ka va pai leh, a nu a pa na om nawn lo, naupangte na neu tiltel lai. Nu e, tate, naute, thungetna bang hel ding ka hi a ka cih leh, ko kuan hong makaih ding hiam sia aw, ci mawk hi. Ko kuan lam hong lak ding, ko kuan vai khat peuhpeuh hong vaihawmsak ding hiam? Ka pa om nawn lo, ka nu om nawn lo hi. Lunghimawh kei lua un aw. Ko zong ka nu ka pate hong nusiat vua, ko a lian via vua hi tuan lo hi ung. Ahi hang Topan maw, meigong khempeuh, tagah khempeuh Topan makaih loin maw, ama tungah kingate makaih hi ci ka hi. Meigong khempeuh Topan hehpih khin lo, ama a it meigongte hehpih hi. Tagah khempeuh Topan van loin ama a it velvel tagahte Topan van hi. Tua ahih manin Topa tungah na vekin na nuntakna kiap un. Den ciang note khanggui zangin Topan na lianpi sem ding hi ka ci a. Tun kum 20, kum 30 huam ka et kik takteh, a khuasung khawng vua mi thupi penpen, mi lawhcing penpen, inn nei, inn hoih nei penpen, pilna sang nei penpente khawng na piang mawk uh hi. Na piang mawk uh hi. Midang tampi gen ding om kei. Ka neu lai un ka khua vuah unau pasal sagih a pha khat innkuan khat om. Ko ka inn kong vuah om. A unau vuah pasal sagih pha sang kah leng amau unau pasal sagih mawkin lau cih takah kilau vek a. Khat tawh kitawng lecin gukin hong um ding hi lai. Tua amau gukin hong um khitteh veng nai lo a pa uh Hong kithawi ding inla inn tun tak cianga mi tawh kithot, a kitot naknak vua le a pan tua a kitotpihte va sim den kei mawk. Ei mi tawh kitawng kha in a bang hiam khat kikamsial kha le inn tung de i pate ei hong tangsat kei mawk. Amau pen a pan tua singkua suang tum tawh kua tawh amau kitawng ci va um den kei mawk a cianga. Guai, tua laitak khawngin bel i pate khawng khat veivei hong gum buang lo a lawmlawm hong it kei sam ei cia i naupang thum a ngaihsutna tawh i lungsawm mai ve. Tun ka pan hong it mahmah i lam thei zaw ingin tua ka khuapihte pasal, unau pasal sagih ka cihcihte a pan a gupgupte pen a tawpna a tapa sagihte hangin a pa hong hai in hong si in a tate pasal sagih sisiat tun khat zong dam nawn kei. Kei sang a upa lua zong tam khol kei uh. Khat zong dam nawn kei. Pasal sagih bei, a beite haksat kei vo guai. Khat mianga a sisa om cih mah, khat Mizo gama sum thalawhna pana si cih mah, khat a tua taka si cih mah. Kum 3 kum 4 huam sung khawngin bei zo mahmah lel uh. Guai aw, i innsung kua nong makaih hiam? Kumpite kumpi, topate topa i cih pa in hong makaih nak le bel tua miang khawng tawh kisai kei viang aw. Tuibuk sung khawng tawh kisai kei viang aw. Kumpi tokhom khawng tawh kisai ve leh. Halleluiah. Kumpi tokhom khawng, nopna khawng, gualzawhna khawng tawh kisai ahi ve tuate. Topa, singlamteh tungah ka mawhna hangah a sipa Jesu hi cih bekin ngaihsun kenla, tua singlamteh tungah na mawhna hangah a sipa Jesu pen na kumpi dingin koih in. Na Topa dingin koih in. Na vai khempeuh ah a vaihawm pen dingin tavuan na piak nak le tua pan vantung khamin piang makaih zo ding pan leitung zong makaih zo ding hi. Tua ahih man tuni-in ah a pha galdona a do hi ta hi hang. Abraham in a pha galdona do in a upna len hi. Daniel-te a lawmte tengin a pha galdona do in a upna len hi. Topa in amaute gualzawhna pia hi. Tua ahih man tuni-in bang thu teng taisan ding, bang thu teng delh ding, bang thu teng lenkip ding. A vai la kana gen beh ding om kei. Timote masa a lian 6 a neu 5 pan na simsuk lecin, hih teng taisan vuo, hih teng delh vuo, hih teng lenkip o. Paul in Timote kiangah, tua kong vaikhak bangin na gamtat nak le maw Timote, nang pen maw a pha galdona a zo na hi ding hi ci mawk hi. A pha galdona a zo. Na nuntakna ah nang pen mi gualzo hi ngiat ding. Tua hi takah na tut phiuphiau pen tu zawh kum 20 kum 30 teh na credit hong kicheck kik dingin a pha galdona a zo nu, a zo pa na hi ta ding hi. Hehpihna tawh worship teng kahto unla, nasia takin na Topa maipha zon, na Topa min phatna khat nei ziahziah dih ni. Bang ai ta tua tawh kisai nasia takah Pasian min phat thei ding khat. Phat lo thei kai kei maw? Ai na. Tua Topa min phatna la sa ni in ah, tua khit tak ciang thungetnate nei ni in. Topa maipha zong khawm dih ni guai. Paul in ah Timote kiangah a hanthot mah bangin tuni in ah i nusiat ding bangteng om, i delh ding bangteng om, i kip ding, i letkip ding bangteng om hiam cih pen Pasian kammal sung bangin a i nuntak nak le a gualzo ding Topan koihsa hi. Amen. Topa min phat khawm ni. si pak un. Topa in nang tungah tuni-in ah a pha galdona a zo ngiat ding nang thupha hong pia nuam ta hi. Amen. Na nuntakna sungah na galdona tampi tak om ding a, leiba thangba, lungkhamna, haksatna, gentheihna, cihmawhna tampi tak gal tuamtuam om ta leh, a pha gal zo dingin Topa in nang koih ta hi. Amen. Tua ahih man tua lai sa lai dia, tua sungin tu tak kipanin tu kum sung limlim Topa a pha galdona a zo dingin kei hong koih in. A beisa kum tampi tak ka lelh zong tampi tak om. Tua kipanin gal zo dingin kei a pha gal zo dingin koih ta inla. Amen. Na minthanna hong musak in ci-a Topa hoihna a thak a mu nuam khempeuh tua laisak sungin a mai hong pai ziahziah unla, Topa tungah khatvei thu hong ngetsak nuam hi. Amen. Topa nang pen a pha gal zo ding hong koih ngiat hi. Topa na pha gal zo ding hong deih ngiat hi. Amen. Topa na pha gal zo ding nang sa tau nilh nuam ngiat hi. Amen. Tua la sa lai ding tua sungin ah, hi mai Topa kei tu kum pen kum dang tawh kibang loin a pha gal zo dingin ah hong koih in, hong gualzosak in Topa ci-in ah, Topa hoihna mu nuam teng pai un, Topa tungah thu ngen khawm ding a, Topa na sem ding hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Ei, ha, Topa pahtawi ni, Topa pahtawi ni, ei. gualzawhna kote tung nong piak khit man ka nuam uh hi. Amen. Paul in ah Timote kiangah, Timote aw, taisan dingte tel inla, belh dingte tel inla, letkip dingte tel in, a pha galzawhna a zo dingin nang kong koih hi, a ci bangin tuni. Amen. Topa aw, kote nisimin ka nuntakna sung uah na kham innpi ka tun masiah uh a pha galzawhna a zo dingin kote hong koih khin ta nem ka nuam uh hi. Amen. Aw ka Pa, nangma kha tha tawh a zo ding ka hi uh hi. Ka taksa uh ahih leh thanem hun tam lua, lungkham hun tam hi ta leh, ka taksa uh nem semsem ta leh na kha vangliatna hat semsem hi. Amen. Ka lung uh kham semsem, nangma kiang pan lungnopna cil semsem. Amen. Ka tha uh nem semsem, nangma kiang pan thahatna khauh semsem hi Topa. Amen. Tuni hong pai mite khuadam mahmah vuk nuai dai nuai lakah a pha a galzawhna nong piak na tate ka hi uh hi. Amen. Aw, kuama khoh zawh dek loh, dawimangpa khoh zawh loh, khoni khoh zawh loh, nangma hong it ngaungau na taten na khe phung zuan thei ta hi. Amen. Na mai-ah hong pai mite le online pana hong ngai kha pawlpi mite, mundang a omte zongin, kikhawm thei lote zongin, tuni in ah hih na kammal tungtawnin a pha a galzawhna thusim mimal kim tungah hong tungsak ta in. Amen. Nuam mahmah ung. Nang hang bekbekin a galzo, a gualzo ka hi uh hi. Amen. Aw ka Pa, 1983 kum May kha, June kha ni 20 pan tu ciang ka cing het loh, ka tak het loh hi ta leh, a cing Topa, a tak Topa in kum 40 val sung a pha a galzawhna tawh nong makaih man ka nuam hi. Amen. Tuni a hih lai na kammal a ngai mi khempeuh, na nasempa nong makaih mak in, a tawm penpen kum 40 val sung nangma sung a citak kim ding thupha hong pia ta in. Amen. Nangma sungah galzo ding thupha hong pia ta in. Amen. Nangma hoihna mu kim ding thupha hong pia ta in. Amen. Topa, nuam ung ei. Haksatna nei mite a haksatna uh pulh ta hen. Amen. Leiba thangba neite leiba thangba uh cim ziahziah ta hen. Amen. Lungkham sinkhamna nei mite lungkhamna uh cim ziahziah ta hen. Amen. Oh, ka lungdamna uh no suak ta hen. Amen. Ka lungkimnate uh sosangin no suak ta hen. Amen. Ka gualzawhnate uh sel ziahziah ta hen. Amen. Ka lungnopnate uh sel ziahziah ta hen. A pha a galzawhna tawh inn lam zuan kim dingin, tuni a lang pai mite hi ta leh, online pan a ngaite tung nangawnah a pha a galzawhna thusim tawh inn lam a zuan kim dingin, mimal kim thupha nong piak ding lunggulhin, sihna in len zo lo na thokik Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sagih vei hong ni, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Na kilen ziahziah vo.